Ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer srid akini beddemma n wass-akini n lǧemɛa, 7 magu 2021. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-wen bac ad nawi kra n les données kan ɣef temlilit ara d-yilin azekka gar terbaɛt n la JSK, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked Nnehd Ḥusen Dey, Naṣer Ḥusen Dey, umi qqaren zik Milaḥat Ḥusen Dey, ma d-teqqel d Nnehd. Voilà. Donc, ad d-tili azekka temlilit akini deg yiḍ ɣef 10 d uzgen n yiḍ. D timlilit anda win irebḥen ad iɛeddi, wayeḍ ad yeqqim. D la coupe, la coupe de la Ligue. Donc, c'est un match qualificatif. Akken d-ffɣen le tirage au sort, ad uraren deg unnar tin i d-yeffɣen d tamezwarut, d la JSK mi d-iṣaḥ bac ad testeqbel Nnehd. Donc azekka ad urarent, u bla ccek ad tili d timlilit iṣeɛben, xas yeɛni akka nettwali, ad nuɣal mbeɛd ɣef niveau n Nnehd, les résultats surtout, est-ce que les résultats qqaren-d kullec neɣ xaṭi, ad nuɣal ɣur-s ɣef wayakini. Meɛna uqbel aya, nniɣ-as kan tamezwarut, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella yettaweḍ-n ṣṣut akken iwata, axaṭer sṭaliɣ akka tettwalim micro-cravate dakini, ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-n ṣṣut mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi, bac ma ur ẓriɣ ara le Top Chat diɣen d acu i t-yuɣen, ma yella ileḥḥu neɣ xaṭi, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan awal, wid i d-yekkan yid-neɣ, ttwaliɣ-ken i sebɛa yid-wen, ur nebni ara ad nexdem tadwilt, donc c'est normal, tṣubb l'audience diɣen n la chaîne-nneɣ, aṭas n wid i ɣ-yezzin-aɣ, obligé, mais maɛlic, nekkni nettkemmil deg leqdic-nneɣ. Donc, nniɣ-as kan wid i d-ikecmen yid-neɣ, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan ma yetteffeɣ-n ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi, neɣ ad t-vérifier akka syakini. Ara ad nexdem tadwilt, donc apparemment yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ, tant mieux, ad nkemmel akkagi. Voilà, donc ad d-nawi tamezwarut ɣef temlilit i d-yellan iḍelli di la Fédération Algérienne de Football, anda iselwayen n la fédération, iselwayen n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, ḥeḍren-d timlilit akini akked Cerfeddin Ɛmara, anda i d-wwin ɣef ayen i ten-iceɣben akkit, tilufa i d-iḍerrun yid-sen. Donc, yeffeɣ-d ass-akini yiwen n wulɣu anda i d-hedren ɣef aṭas tlufa. Tamezwarut, imi tfuk, donc le bureau fédéral, imi yuqem ayakini, le président du bureau fédéral, Mass Cerfeddin Ɛmara, d netta i yellan, i d-iḥeḍren timlilit akini ɣef uqerruy, i d-yellan akka wen-d-nniɣ di la FAF. Ayen ma ad t-id-yerran lwelha d akken décidé de la FAF bac akini ad d-tefk une avance, neɣ meḥsub ad d-tezwar izerfan n les droits de TV i 15 les clubs de Ligue 1, azal n 20 melyar, donc 20 millions de dinars, hein, 20 millions de dinars i chaque club, c'est-à-dire 2 imelyaren. Donc llan xemsa trebbuyaɛ, nutni ur tent-teɛni ara temsalt, wagi Lmuludya n Lezzayer, la JS Saoura, Constantine, l'USMA akked CRB, xaṭer tikini sɛant tikubbaniyin i yellan i tent-ittɛawanen déjà. Donc, nutenti s yiman-nsent, jebdent iman-nsent di temsalt akini bac ad ǧǧen l'obtention des droits de TV akini, ad ten-fken i trebbuyaɛ nniḍen. Donc, voilà, u diɣenni, donc ad d-fken i kul terbaɛt, ad as-id-fken 2 imelyaren, ma d l'interdiction-nni anda ur zmiren ara ad d-awin imyuraren. Donc, akka t-id-nnan, le report de l'interdiction d'obtenir des licences jusqu'à la prochaine période d'enregistrement afin de permettre au club de mieux gérer la fin de cette saison et donc d'aider jusqu'à la fin de la saison. Lmeɛna kksen kra iɣeblan i trebbuyaɛ bac akkenni ma wwin-d les joueurs sya la fin de saison ulac aɣbel deg-s. Donc, aṭas n tlufa nniḍen, ad d-nuɣal ɣur-s balak azekka. D acu kan i d-nnan, nnan-ak réactiver de la commission mixte, ministère de la Jeunesse et des Sports, fédération, ligue, club professionnel, bac ad heddren ɣef le professionnalisme ɣer zdat. Voilà, yella lehdur belli yella yiwen n umyurar meɛrufen di Sṭif, d netta ara yuxmen, d netta ara isem-is akka directement. Donc, ad d-nini kan, teẓram aniwa, ɛla kulli ḥal, parce que mazal ur d-yeffiɣ ara yisem-is s wudem unṣib. Donc, tura ma ad d-nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK akked d Nnad, azekka ad urarent. Bɣiɣ kan ad d-smektiɣ balak, xaṭer balak nɣelṭ-d iḍelli imi d-newwi akkit le parcours i la coupe, et cetera. Bɣiɣ ad d-smektiɣ le parcours n la JSK akked win n Nnad di la coupe. Acḥal iberdan i wwḍent ɣer trebbuyaɛ-akini, ɣer la finale, comme la JSK, donc, Nnad, la JSK, i lweqt i wwḍent akkit la finale, nenna-yas ad d-nawi tamezwarut ɣef la JSK. La JSK tewweḍ la finale la Coupe d'Algérie deg useggas 1977, donc turar la finale ass n 19 juin neɣ yunyu 77, nettat akked Nnad, terbeḥ, bien sûr, terbeḥ la JSK, sin iswiyen ɣer yiwen, tewwi la coupe-ines, taqbuct tamezwarut i tewwi la JSK. Ass n 19 juin 79, temlal-d i tikkelt nniḍen nettat d Mahd. Mahd, xaṭer qqaren-as imir Milaḥat Ḥusen Day, mačči Naṣer Ḥusen Day. Donc, d Mahd, terbeḥ, le Mahd yerbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen la Jeunesse électronique n Tizi Uzzu i teswiɛt-nni. Sin akkin, ass n la finale n 86, ass n 2 magu 86, la JSK, neɣ imir qqaren-as la Jeunesse électronique de Tizi Ouzou, terbeḥ Widad n Kulu, yiwen yiswi ɣer ulac. Ass n 2 magu n 91, 1991, texṣer JSK en finale zdat n Belɛebbas, sin yiswiyen ɣer ulac. Ass n 25 yunyu 92, la JSK i yewwin la coupe zdat n Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac. Tɛawed tewwi la coupe ass n 23 yunyu 94 zdat n Ɛin Mlila, yiwen yiswi ɣer ulac. D acu kan, umbeɛd texṣer ass n umenzu n yulyu, neɣ 1er juillet 99, zdat l'USMA, sin yiswiyen ɣer ulac. Diɣenni, texṣer zdat l'USMA, toujours, ass n 25 yulyu 2004, donc en finale toujours, les tirs au but, terbeḥ l'USMA 5 à 4. Ass umenzu n magu 2011, terbeḥ la JSK, 2000, ɣelṭeɣ dakini, ɣelṭeɣ, contre l'USM Lḥerrac, donc tewwi la coupe, la JSK tewwi la coupe ass n 1 magu 2011, terbeḥ zdat n Lḥerrac, yiwen yiswi ɣer ulac. Deg imir, bien sûr, ur tewwi ara la coupe-agi la JSK depuis 2011. D acu kan, ad d-nesmekti ass n umenzu n magu 2014, turar la finale nettat akked Lmuludya n Lezzayer, u d Lmuludya n Lezzayer i s-yewwin s les tirs au but. Donc, akka nettwali, tewweḍ en finale 10 iberdan la JSK, tewwi la coupe xemsa iberdan. Ma nɛedda-d ɣer Sṭif, Sṭif i tama-s, tewweḍ en finale i 68, nettat akked Draɛ, uɣal-d ar lehna, ass n 19 mai 68, tewweḍ en finale Nnehda akked Sṭif, wwḍent en finale, u d Sṭif i irebḥen 3 yiswiyen ɣer 2. Ass n 19 juin 77, akken-d-nniɣ, texṣer Nnehda la JSK, 2 yiswiyen ɣer 1, tewwi-tt la JSK. Ass n 19 juin 79, d Nnehda i irebḥen la JSK, 2 yiswiyen ɣer 1, tewwi taxbuct Nnehda. Ass n 19 juin 82, texṣer diɣenni Nnehda zdat n DNC Alger, 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, akkagi tettwalim, terbeḥ la coupe abrid ɣef rebɛa i tessaweḍ en finale. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, en même temps bɣiɣ ad d-sgiɣ système, ɛawdeɣ akk système dakini. Nniɣ-as c'est l'occasion. Ad nini kan tura akkagi, Nnehda, imahat llan wid ad stehzin neɣ ad as-inin imahat teshel, azekka ad turar la JSK yid-s, akka tinna tamsalt n Burǧ Buɛrariǧ, ad yili yiwen ad yeḥqer, ad s-yini facilement un qualifié. Ur nettu ara kan belli la JSK ilindi, ma ur ɣliṭeɣ ara, d Ɛin Mlila i yeliminin la JSK, les 32e de finale. Sellindi d terbaɛt n Ɣris, ARB Ɣris, zdat-s i texṣer, di Ɣris, 2 yiswiyen ɣer ulac diɣenni, ma tecfam fell-as, ass n 18 décembre 2018. Donc, sellindi, en 2019, la coupe en 2019, télimini la JSK, les 32e de finale. C'est pour ça, ilaq yiwen ad iḥader. Ilindi, bien sûr, 2020 dernier, télimini la JSK, les 32e de finale, zdat n Ɛin Mlila, anda Ɛin Mlila i d-yewwin iswi après les prolongations, voilà, urarent ass n 5 yennayer 2020. Voilà, d waki zemreɣ ad t-id-iniɣ ɣef la JSK. Nnehda tura, mi ara yexẓer yiwen les résultats-ines ineggura, teḍɛef, setta les matchs ineggura, texdem rebɛa les matchs nuls. Tewwi-d rebɛa tneqqiḍin ɣef 18 tneqqiḍin possible, texṣer snat temliliyin. I lweqt ideg JSK nettat tewwi-d 12 tneqqiḍin ɣef 18, imi texdem deux matchs nuls, terbeḥ tlata temliliyin, u texṣer yiwet temlilit contre Sṭif, akken teẓram. Donc, la JSK, on peut dire, mi ara nexẓer championnat, ad as-tiniḍ la JSK attan tezmer ad tɛeddi azekka, meɛna ilaq yiwen leḥder, il faut faire attention, d'autant plus, akken teẓram timlilit-agi iɛeddan contre Kaba, aṭas i tqelleq les supporters, aṭas i supporters, xas yeɛni neqqar-it-id ula d nekkni, nettɛawad-it-id, terbeḥ neɣ texṣer d gma-tneɣ ayen, meɛna ilaq yiwen ad iwali la logique des choses, ɣer wanda i tewweḍ taluft. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, akka wwiɣ-t-id srid, au lieu d'enregistrer neɣ ad xedmeɣ ayen, nniɣ-as ad d-xedmeɣ en direct rapidement. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen, xas drus, drus aṭas, ur bnam ara, d ṣṣeḥ, tebnam ɣef 6 tmeddit, Nekk ass-agi 6 n tmeddit ur ttiliɣ ara, donc nniɣ-as axir ad d-awiɣ i tura une petite présentation. Ma ɣelṭeɣ, corrigez-aɣ-id, xedmet-aɣ-id les messages deg winat. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ pour marquer le fil, akken qqaren le fil de l'information de la journée. Ass-akini tella-d une marche dakini di temdint n Tizi Uzzu, d wid imi qqaren lḥirak. Tella-d la marche, ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ une photo, wwiɣ-d akka des photos, une photo, ha-t-a la marche i d-yellan ass-akini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Bien sûr, kul yiwen d acu i yeṭṭalab, pour ṭṭalaben abeddel tlufa di tmurt n Lezzayer, amek ara telḥu s tin n lehna, akken nniḍen, d'une autre manière, amek tleḥḥu akka di tura, kul yiwen d lḥeqq-is, d kulci iɛedda akken iwata, mfaraqen, mbeɛd kan mi tfuk tẓallit n lǧamuɛa, tella-d la marche akini pacifique, kulci iɛedda akken iwata, ur d-yelli weɣbel. Voilà, nettmenni ad tkemmel lehna di tmurt-nneɣ, d aya kan i nebɣa. D acu i tebɣiḍ a winnaten, d tafat ad tt-nwali u ad tdum. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ass-akini ur d-ittili walu tameddit-akini, nniɣ-awen ad ɣibeɣ, alamma d azekka, ad nwali lmatch, azekka ad d-nuɣal ǧwayt 6:30, ad d-nuɣal ɣer tedwilt i nwulef, ad d-nawi les informations qui concernent timlilit ara d-yilin azekka, la Coupe de la Ligue, gar la JSK akked Nnad. Neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Ma terbeḥ Nnad, ula d nutni d gma-tneɣ ayen. Ula d nutni d atmaten-nneɣ ayen. Voilà. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.